Say mo kwa baby me Adom TV bedwam na o hye no na medofo boahiman so e na abai a woni e ba bedi nkomo wa pomudin mu nura ye wo adwama so ne ne ye we ni pedua mo medofo me mo achen me jose ma me na ho ye de erade Adom ye be ne de nyame ho mo sa ye nkwe na wa fa bia ma ho there be ma fa bia ma wo say ye transition no na mankrofo be so I confused kakra say ye ka say ye free cement vital aqua Agaeen na ye all stocks wo ho and confirm be now all stocks so it's almost the kodwa so and confirm so monji because almost say Agaeen and na ba mesra mo kodwa so na mama mo the number na o screen and no na o bottle no ho ye nsesa no it is all corner so be the Agaeen ma wa mesra cement vital ba mesra bottle ne ma wa je na eni nyina e ya de ba ko mo say ye sesem enti mono no anafofo na ye na nya madwa so sa anti mesra so ko na so be the cement ma na number na wo screen so eno na wo ho ayedu kro na eya hoden kro na de wo misrew na waje e de amaye everything for ever that say na na no me dey twem na my birthday oh happy birthday thank you amen amen Sister, if you are wishing happy birthday, you enter say BBS. Agaeen Herbal Mixture and the Capsules if you Pension Company Limited and who they were born and baby who commodity Australia and any day didn't kaya or temenka now what temenka and so on frey on to an amount may say Miss Show. Ya dear no say a banner man of one baby brand this sunny ya it Emma Wunam na eye and I dear ya or no a comu now if you wish I was I didn't say a check. Ansa na fini peduanum enti samre ya wotenka na wunya some signs when peduanum no mesrew tutumika na kope Agaeen Herbal Mixture ne capsules ni binom na ya obi woni peduanum de ebetu ase deku kra e de amount na ena no na me yenhwehwem de bia mesua de foforo then enso ade mesua me no beche ne say bosom unya nya bosome mfie du bia nipa bia e de ka mfie ho no ya de foforo and a penny peduanum and this year a penny peduanum to be 10 years 20 years name every 30 40 50 kono 10 years be a benya ka won fie hu bia and near ma sesa woni peduanum and into be how was me hu den and na me so so bakete and na me fa pan and na wuntimi nya bia because near ma bebre na sesa ne peduanum and into a brand new corner nim na and near me sesa na de yade ahodro and e be ne peduanum and you na me and so chere me say every 20 years 30 and 40 yade ahodo bebre na mpanyimfo nya abranwo ko omu mpanyimfie mu no manya 50 60 kono omo sha ase nya abra no manya 20 omanya 30 omanya 40 nemu eba ye no omo anhwe enti ni sisi echi na ye ne ya line na demu no akosi ne ko echi na ye ne ya wanhwe enyi sa ya de na mfi ho no eni twe na didi mu ana na wanyini na ama wo ko a nisisi na ye ne ya ehya sese eye ne ya no wanhwe entie na onyini ye nisisi na chia nto na ma na wokọ ne fa ne to asintiri sase tetwe ne bra no 20 25 30 years 35 many mo na ho de no ha wetimi ko ba ne ntini wanhwe ene abada ne so hawo eno nti ena Pension Company Limited e de adrongo waso ya bai se enfie bia wadi bia 20 30 35 ya obi woni pedua no mu bia no fedro yi ebe yi saya woni de free on and it is what shall say nya experience me ko twetwe me chikasa ya me ya me to asintiri twetwe me honam ya me ya me dana me sori na me de me nice fam a me hu se me nan ni mu emu ai se bibi taase ase me na echiri bibi somu a me srew kona ko pedro bi no me se doctors for medical doctors for money me di echinye ene omo no mo fun pedro no Agaeen Herbal Mixture and the capsules eyi ya obi free ne peduanum na nsem den se so your bad way there must ahwe na nkrofo so di hu adanse na me ka kire no eyi ya kra wa won sebuo no eba 28 days 31 na ehwira ko 35 na asa aba na chi 30 misrew ko pa Agaeen ni bi wo de nom no ko to capsules ne baako to syrup baako na nom hwe ya wo krampo de enha ho ebe ma ya wo nyina akọ de be ma na sisusu na ba pepe se ne wo se eba no say 28 days abe wo say 28 days you normal flow bi bia be kama ama say eye kama sa ebe sa ye frufa no enye ya ene to ko pa Agaeen bi no na so for dance ebra emema dia I think say you overrated or FD so ma cancer wo ye be ma enam so wunti doors nti entwempo nyare ena na me ye besi bisa ye hwehwemu ye sesa osra no pa na wo ye be ma
na se wenya good morning free one kasa obema ho a na ete se moja no enye enough na moja no entimi circulate yi entimi niefu sane yi e wose moja rura babia na no pa bia ya ma good morning enti sa no pe so e wunya good morning dey am strong kopa agan bi no na ba be di ho adanse so fe no diabetes no hypertension no eya Agaeen Herbal mixture ene ne capsules ene so ma remfi so ko na ye de semense ma wa na open number me dey go screen so eno na wo ho mixture to eye do kro na ye transition but ye wo old stocks so wa ye ton anything so ko na ye ma cement vital herbal mixture dada no unimwa mixture to yankasa ye ho ena efie gu so ye sesem ebe kakra ndada no nyina be free system no mu na wanya mo no na hye ne nsuma me biemu se yeni hospital me pa cho de bi Pensan Company Limited yeni hospital de ye no eye ndura hodo ide be dwa so se nduro no eye makomako 4 eno pokra ka ho bi ena ma ye system free cement e de aba Agaeen no ho ye wo prekese any garlic mixture wo ho ye wo malamis wo ho ye wo blood tonic wo ho ni nyina ye Agaeen di ne da so eno nti ena ye nso ehwe se ye de ye wade da no so e be ka Agaeen ho na ni nyina ye baako enti eye dukro na emu hospital na clinic de ye nyanya bia meba abebo amane ye number no screen is 0244 718557 0244 718557 and I say 0500888890 0500888890 and 0241 604702 0241 604-702. Shana so someone kaya we pass ventures na benya do supo na tu na Ghana ha de ya to ahwete baby obebere bia obenya edroni bia to na me kai so ye aduma den so ye carpenter wo ye mason aduma bia wo ye bia e mantenase aduma bia wo ye bia e menyina ho aduma bia wo ye bia wo use physical energy exercise and na wo de ye no e ye e man honam ye wo ya awe ko de no to de bia affect ye pa Mr. Kona ko Agaeen Herbal mixture ene ne capsules yi bi na no na so wo de wadanse ebe breme na ye nyina ya bom akasa edro no eye adwuma na eboa Ghana fo nso so you obi na wo cocoa powers Mr. Kona ko Agaeen Herbal mixture ne capsules yi bi na no cocoa na powers ye ya ebo ne papa ko pe bi na no Mr. obi a wo ye oba ties si ya no wo ta tena ho pa ebia na ewa ye adwuma se wanya 40 years 45 matwa won hia enti adwuma ya wuta kofa we bra na wa ye wa de se wo de agya wo ma enti kakra so mesi kwa obente kwa Mr. Edro yi beboa ama moja de fusane ayi eya Agaeen Herbal mixture ene ne capsules emwa ehia se ye kone ye ba se ne be ya ye ho be ye hye na moja be de fusane ayi enti se wo so tefa ko na adwuma wo ye ntenase nko a Agaeen be do akagina mu ni titrum ya papa drivers trotro drivers taxi drivers just a driver ni bia wo ye bia Samuel wa ye adwuma 14 hours out of the 24 hours no obeda few hours no asara ko oti engine su na heater bone saa ebi mu ko long journeys no makwa aba obetena se na ni sisi e chihye no okoda ho no apenku ehye bi no de asra so da bi o pile up ya wo no na adaibe explode no wan hwa na wantimi anko adwuma bi Mr. Kona ko Agaeen Herbal mixture ene ne capsules ni bi na no papa na ba be dia dance Mr. So ye mate nso a me pa cho no patututu we no enhu hia ne drinks ni energy drinks ahodo Mr. Agaeen ni bi senka onum bia na jo anka de chi yen ka ho ye de anka wasi wadwuma kwan so a wo ye adwuma wo hia drinks bi ansa na wanya ho den Agaeen Herbal mixture ene ne capsules and I dare beja so aye to Mr. Kona ko baby to na emwa me so bora herbal shop bia obenya bia to anopa ya ko pebi na e fa show bag mu maami a wuti dwa so a wudi dwa eye pa mu hia yen mo na mu kura ye mu koba ne munya bi ofi na mu se wan hwe apom den a anhwe na amwa wutitimi ya wo ya wuti dwa so nyina wuti fa na ye dwa gaga wo jo ho a enje Mr. Agaeen Herbal mixture ene ne capsules ni bi na no me pa cho repass ventures won kra ha na benya dodo na tu Kumasi kewo bebia bepo bebia benya bi City region of Ghana bebia ebi wo ho benya bi ato kopa bi na to na also for dance here bra numbers on screen is 0244 718557 0244 718557 and now 0500888890 0500888890
8890 and 0241 604 702 0241 604 702. Yakasa agaya was eto say na akoshina sister Fia. Yes, yeah, that's birthday girl. No, I ain't fancy na Shannon song. So nyame ya Adom 15th August. Nyame ya Adom no doctor mu nyina momra. 15th August. Yeah, tene ya pom free ayimensa na ya fro bepono akọ the Lux Tavern na yakoye aerobics wo honti kwanya fit and free health walk Basso 15th anopa it's 5 a.m. na no na say wugina bepono se ho police station ho ayimensa ase ho no na baby a wo bia nkwade ehia o te o se ja ya tena se a che ya da che adwumanti enya adaje mesro ye nyina ye nhia nyame ya adom a ai fafade a wo be comfortable wo shampabo a be comfortable because ye better tie mu ye betwetwe mu ne ade sa no ma ni nyina te o so wo shafade a wiye no wa wonya aso wa mo ahu bi no mu ne ade ye be no mu nsi obebre enti wa sa wa wo group bi ba na say bia opese mu wie after no be didi no dey fine wo betumi yenti groups agodo ni nyina say ya sorry kuo youth members no empanimfo obia yemra na yema metete ya pomo kakra 15th August 15th August da memenda ye nyina ye hia mu wa yimensa hono mu anu afro be poro ni akwakotete ya pomo ye to yensa de afremo say de mo agye nkwahia tomunti ogidie so obia we ya kan brands ne ye nyina na ye ba edin because enkwahia ene apomude nkomo ayedie ntino also obia de no ho hyem next time ni zani awonso ye beye na apemfo ne ye kunu no na se ya ba ne ya ba betete ya poba we na ye nkwahia obia me directors no ne obia ye hia ti ye kona the fancy dona na sister Sunday be a guy the guys or the ahosepe to so ye kwaba